Püha Vitus elas kuni aastani umbes 303. Legend räägib, et Vitus oli Sitsiilia senaatori poeg. Poiss astus risti usku 12-aastaselt Püha Modestuse ja Püha Crescentia juhendamisel. Tema isa käskis selle peale kõik kolm arreteerida ja piitsutada. Inglid vabastasid nad vanglast ja kõik kolm põgenesid Rooma. Seal ravis Vitus terveks keiser Diokletianuse poja, kuid keeldus kummardamast paganlikke kujusid. Vangistati, piinati ja visati lõvide kätte. Kui lõvid imekombel neid ei puutunud, keedeti elusalt kuumas õlis koos kukega, mis heideti sinna paganlike uskumuste kohaselt. Püha Vituse atribuutideks on koer,